lasi cardom lasi pini a video topic bang elitum koson si YouTube thumbnail bonai nei ma di laso pu thakle je thana elitum hala thumbnail ka bonai itum isi important ma di hala picture ka bonai video ka bonai hod hala elitum a video long elitum thumbnail add do nei ma di hala so thumbnail koson si ka bonai nei ma di hala so pu thakle elitum che than bona hala isi important do la thumbnail ke elitum ada video long ko pc paklang poni ma ladak si thumbnail long si klang pon la hala film poster son si nasi ladak ai story do nai ma di ladak ke koson si la ka edit nei ma koson si effect e pinai ma koson si tok nei ma hedi yola pula so thumbnail creator thedung tum thumbnail bonai edi nasi hala bang elitum Pixellab pen bonai me la si Pixellab abang elitum Pixellab long koson si effect e pinai ma hedi la so puthak la elitum chethan pona apen la creator tepo tum da la so epen si ka bonai si ke ong lo bang nasi elitum ladak pen la charlina nasi nalitum video bang cengcia frang nalitum mane sonna chuning rido nalitum video bang along akimi si bang lang bolote nangtum video bang subscribe ikhala pen like pi ikha apen share ikhala pen comment nang pi ikha koson mala so video bang aputhak nalitum comment bang nang pi ikwek lasi video bang lepang cheng nang nalitum hani mobile screen long nang paklang kon ipo lasi nalitum mobile screen long Pixellab pudo ladak Pixellab nalitum la Pixellab ka download nei bang nalitum Play Store pen dalong igla sinang itum Play Store pen le download ikstamen ili dak description long sitame link pipo lasi Pixellab long ilitum click lopote lasu interface nang lepo lasu interface nang le lopote ilitum dak ki berne me hala 3 dot icon do mati di hadak si ilitum berne hala dak ber lopote ilitum hala laso size ke lage thumbnail size ali ilitum dak thumbnail size select nang la nasi dak thumbnail size select phan laso 3 dot icon long ber nang po ilitum la image size pudo image size pulong si ilitum berne la image size long ber lo pulo tang de ilitum dak custom do la custom long ma ilitum dak select nei dak ilitum ka select nei bang ka YouTube thumbnail pulong ma select nang po dak YouTube thumbnail long select lo de ilitum okay ber nang po automatic li la dak ilitum la thumbnail la size dak chebang lo nasi la new text pu bang do ko la new text ka paviri bang ilitum la dak la delete option long bang ber nang po okay di nasi ilitum la dak la so adi melong bang ilitum space ladak color bang pi pulo ilitum ladak laso layer long bang bernang po laso layer long bang la two layer do ladak bernang po dak berlo te la color long berlo pote dak duita option do athak bang color do aber bang guardian do la color long bang single color do nang ko pi color ma pi nang le yellow ta do lo green ta do lo black ta do lo layong sining dok te pulo ilitum dak color adjust me dak plus long berlo pote laso interface nang le po laso interface long ilitum dak adjust nei bang ke laso bol bang la pu ponang po la support la pu anam po yo lake ilitum single color cuman po di red ilitum la dak guardian long beram lo de dak ke hini color cuman po la dak la tanili apam kan la kabunai tang no mati di la tamilo la sonda bunai melo dak plus long bunai thu lo de ilitum na puna thu beram po la dak kolo color ma ilitum chongwai melo ya di nasi la ba nili color kabunai bang ke la so color si di po so color le binang de okay di ama non nili bang la da la attack drop box ti birendo la nangli women ma size pat kapatur aside kapatur alight kapatur tame la po attack pan la alight paturi putame yo la da kang bong pen le paturi puta la pu plak dak si tamelo lage nang lining hang lo ladak chongwai long yo la pu chongwai long lo ang bong mele paturi jame la pu athak man me pu rep pen si tamelo na sini li bangke kabunai bangke nono bangke labang si bunai po ho la pu bang si bunai po okay di la support ilidum la dak save dat nang po la right correction lo la pan bang ilitum tangelo di non la dak ilitum effect pi pulo de ilitum dak transparent along beda nang po la transparent long ber nang po ilitum dak draw option do dak draw option la pulas la so adim long bang ber nang po la dak middle long bang ber nang po dak middle long ber lo te la dak draw option pudo la draw option along bang lo ilitum ke ber nei la draw option long ber lo pulo de ilitum la dak
color bang kopi color pen make drui nangli white color pen bote white color long ber nang po dak pencil size bang ilitum pabi chat nang po 3 tame 2 tame ampar ke fill inside pulong bang ilitum enable kori nang pola fill inside to enable kori lo te ilitum la dak draw nang pong pare nang lang don ya nili ke drui bang ke support bang ilitum ampar ke dak okay monai nang po okay di okay support size pa thik chat na ha pare hamu ilitum color ka bunai tang adim long bang chibang nam hamu ilitum color bunai tang bang ke kolo ilitum color bunai ke konat long ilitum lada color belong sedamang po monili ka bunai la hodi ya asila so effect nili ladak si biji pulo tang te dak nili lapat hecena po lapubi apa an bikau po nili labang okay bernang po la support claim boy mati di la pachi move mei phane ilitum bang la pachi move mei phan bang la dak la so layer long bang bernang po dak tala long ber klak nang po lock check po ampar ke labang chi move mei lo ya la si non bang la ne chokelo di non ilitum bang dak tok nang ke youtube thumbnail sika bunai mati di amar hala ilitum hala youtube a logo do mati di hala so image bang ilitum download na hala nang ilitum ke download nai bang ke hala ke image men search po website pen nang ilitum download tame hala dak pen download lo te longi ase nili non hala bang import kori po nili ka download tang do kok po te di hala dak pen nili import kori po gallery long nili ka download tang do mati di dapat import kori po YouTube po di YouTube la okay mari nang po ladak nili bi po asais pa bi chat chat nang po di asais pa binang po la pu dak binang po dak ok aro duita bi plo te ile tum ladak copy de nang po copy long ber nang po aro asais pa bi tu chat di ini dolong pari yo dak ini dolo non ilum la bang tangalo di non ilitum thumbnail putok nai mang ke tho YouTube putok nai mang ilitum da e long bernam po dak text long bernam po dak edit long bernam po ampar ke la new text bang pangwir phak nang po ilitum YouTube putok nang po YouTube di YouTube la so size bang ilitum pathei pulote dak text size pudo la dak text size long bang bernam po la support la pu bung nang po jo la thelo di ampare non la amek style bang ilitum bang la amek style bang biji pulote ilitum amek style ki biji bang ke la amek style bi bang ilitum la dak amek la dak la phone pulong do poson amek ayat ma ilitum dak chongwai milo dak ilitum ma chongwai nai bang ke la ke ili ning hang lo dak do lo nili bang la bang sibi po di la bang sibi lo nili yo non la amek style bang pakrep chatame ba pathur from sitame labang pote amek thei chat po labang pote crep ring po non amek labang sini libi po labang si amat non ili bang color bang pinain di color pilote lang me chat po la si color bang enang li chong wai long lo dakpan ili pi bang ke nili la so color si pi po ho la red color di la red color okay ampore non a shadow bang asap so pinain di lang palang mi phan hedi a shadow bang ane bul kori nang po ko sona shadow ma pi la nang li ning hang lo nili white shadow si pi po white shadow si pi lo ampar ke inner shadow arlo shadow bang ta pinang po arlo ta nili white si pi po arlo red si chiloni red pi po nili red si pi po
recipe lo tolo di none nili la YouTube to galo di non ke thumbnail la bang thumbnail to thi plo te da dak tholo ke tok sunang po edit long ber sunang po la da cancel lang po YouTube thumbnail YouTube thumbnail data mo ason thot la text size pa the nang po text size pa the chat nang po text size pa the nang po la pu wanang po dak la pu binang po di amo ason thot la ta nali la da make a apo chong lain po nang litum dak phone pulong ber nang po phone pulong ber lo te nang litum ko so make pen market paklai labang si di poyo nili ampar ke lada style labang ke amo teng lo ladak la pu bi po ampar ke non abang ke color shadow har chi hedi har chi on nang har chi pi nang ko so har chi si litum pi ma la pu ma pi lama pi nili bang ke la le pinang la si color chat po make a color bang ke ilitum da color pulong la ber no la color pulong ber lo te ko so me color pen si to ma so me color pen ma so me color pen ma bala so pen ma yo la son ma ke to i ko lo so color pen ma nang lining halon ni la pen ma si to po okay non la an tang lo di YouTube thumbnail editing with Pixellab di editing with edit with Pixellab putok nang de YouTube thumbnail edit with Pixellab di YouTube thumbnail edit with Pixellab with Pixellab amo son thot lo da size pa thinang po na pu binang po la ta amo son thot lo color ame ka color ko pi pen manang li to la pen ma to black pen ma nili la black pen si to po okay di umpar ke la da ame ke style ba la bang binang okay di umpar ke shadow binang shadow amo son thot lo ta copy shadow pen ma pi nili la white shadow pen si pi po okay di non la am tangelo di non ang litum la dak la panda tang lo non ke nang litum la dak kabunai ning bang ke nang li photo di nang li photo chibi doni bulote la dak ang bong long nang cheber thunang po ang par ke import along ber de nang po import along ber nang po nang li png kabunai tang photo do bulote png kabunai tang photo da ki bang po nili gila png bonai tang photo lo nili png bonai lo lalo si ala png ka bonai bang ke hala nang itu mala background eraser app pudo hala so app pen nang itu bonai si me hala ka hala so app play store long igi nang itu play store pen le download ing no nili description long su tame link nang pi ko adak pen le download ik si tame lo nili la so photo bang dak add that po nili dak bidun po yo di chalo di ampar ke la photo bang asap so pakli palang mi phan abang nili bang sedo pi pode sedo pina ane bul kurina hamo sonthola ta la sedo pina nili la so sedo pen sipi pojo okay di ampar ke la ane tanglap lo mati di non YouTube thumbnail with editing with Pixellab yo picture tangelo ke tokning ka chokelo mati di non bang ke ilitum ke la so a video bang ke ka export nang po gallery long ke se phan gallery long ke sabi phan bang ke ilitum bang ke la dak 3 dot icon long ber nang po la dak 3 dot icon long ber lo plo te la export image polong bang binang po
bernang pola export image pulang bernang po ili to mangpar ke direct save to gallery pulang bang bernang po yo save to gallery mangpar ke gallery long che save lo nenon nili gallery long nampak lang iko gallery long bang koson si ke klang ma nang litum hanang kan iko gallery long yo foto lage blood blay lo nang litum la dak pen le bonai lo pulo tang te jo jong hele zoom bung sita blood blay lo lasi jir potom nang litum la Pixellab pen le YouTube thumbnail bang editing la dak pen ke edit lo pulo te nang litum thumbnail bang make sense por la pen a picture quality da make sense por la pen nang litum thumbnail da professional por la sinang dak pen le Pixellab pen le nang litum bonai no ni description long link da fill up lo la sinang dak pen le download i sita me la pen play store pen sita me long i la sinang han nang chuning ro lo la son thot ka bonai palang mi senji pulo te nang ka edit bang bor i chernoi apor se padam chernoi la pen nang a video bang ta thumbnail bang ta lang mi sen po la pen clickable la ong chet po la si pinia video bang ke nili la pan si nang phanang pachini i thek cholo la si next video la che tong thu ik nang la si nang phan kardom nang chahang lo la si nang phan puthot new video long la che tong thu ik nang la si nili video pan si kang kon ik lo kardom